Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Yusuf. Saya dari Universitas Saputra, Teknik Mesin angkatan 2020. Saya di sini ingin menjelaskan tentang tegangan dan beban elemen teknik mesin. Secara umum, tegangan adalah gaya yang timbul dari komponen yang ditahan oleh gaya dari dalam komponen dengan berdasarkan besaran yang sama dari luar dan gerak yang berlawanan arah. Contoh gaya dari tegangan sendiri yaitu gaya aksial, atau bisa disebut juga gaya tarik, ataupun gaya tekanan, yaitu tegangan normal. Tegangan normal juga bisa disebut gaya lentur atau fleksibel, dan gaya geser atau bisa disebut juga gaya lintang, yaitu tegangan geser. Gaya ini bekerja sejajar. Tegangan timbul akibat adanya beban yang bekerja pada suatu elemen mesin, sedangkan beban merupakan muatan yang diterima oleh suatu struktur, konstruksi, atau komponen yang dihitungkan sedemikian rupa supaya aman. Jenis pembebanan yaitu ada dua jenis. Yang pertama, berdasarkan sifatnya, contohnya beban konstan. Yang kedua, berdasarkan cara kerjanya juga, contohnya gaya aksial dengan simbol FA. Macam-macam tegangan ada 4. 1. Tegangan tarik. 2. Tegangan tekan. 3. Tegangan lengkung. 4. Tegangan putir, dan yang terakhir adalah tegangan geser. Segitu yang bisa saya jelaskan, kurang dan lebihnya saya minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.